Lamsogo sini Sublai TV YouTube channel o sung tabok sokpaijak baskango je TTAADC area ni hapang no tuyo je tabok election ongoi tongo phaidi hingkai sung tabok silainani thanai je bo party no sobchi boborok hamjak hingkai je sini tabok baskango soi tongo bini khoktoi sung tabok silainai bo party no boronai basakangni je tabok 12 tarikh election tongo election bo party no boronai so hingkai nung tak je baskango election robbaro je bo chole nai nung bo party no boronai tama mo putbu ya hangcha bo hingka tama masahung masefu obo bolte bo party go bo putbu ya hangcha ti je khai phayo tagwa thapang tama hingkai tipra morthana hamjago no nung biat ke hamjago khai ang kintu mungsamaya borok dinai mana risamana khudung mana ai mana ang mungsamaya no mungsa kintu mungsamane maya hini saka tobo bo kintu bubagara no yakar maya tabok sak bubagara no hamjakong bo jati no hamjago hini saka are siang sika ang mungsamaya kintu David dakha mungsa tak borok khudung mana ai mana na sina mana ang mungsamaya ai pung ang hamjak no kebo mungsamane dogro nai kore ronoi Kere naidi ani usala ba hanya nai 7 bosor 5 bosor longka sika au terong boko sau sesta khai iPhone thonga hamjago sika ang misabu saya asiri buri madeo ang du jatin chang hamjago sika asi ani kok asyo nai mangkhana je tabok baskango je election je bubagrano bodonani hine saitongo onek no bubagrano bini khabai khukbai hamjago hine bo saikhan ro gejing tabok je sini sosoni toi se fighting gejing tabok oro kaisa sosoni khoktoi khana lainai bo baskango je edisio bo party no boronai sosoi nung baskango je tabok edisio bo party no boronai Raja Muthaiba mikli nung raja muthana hamjago no hamjago hamjago miti nung tabok je bubagrano hamjak mani aya khaiba bubagrani je tabok boronani hini chongmani nung bobosoni simi bubagrano boroi phegena bubagar na taklai siro na yang taklai phas boronai no hingke je miyago tabok duma sorago je oro onek no bubagrani kaisa songsamung je panda songsamung gojja ongkha nung ojaga thale thangka thangka no miyago hingke sing tabok oro khanai nai je sini ajungni khoktoi bo je sini tabok hago edisini bagoi bo party no boronai bini khoktoi khana leni sing nung bo party no boronai tabok Raja Mutha buronai sing Raja Mutha no buronai no nung Raja Mutha no bas sugjara te hamja ang hamjago ang sari phangsin je apatin khai phemina apatin khai nayang nung sari phangsin no patin no khai pheu na je tabok nung ai suboi jongkang je apatin no khayu tipra mutha no je tabok go party no je hamja goi tipra mutha patin no ta rokhla mungsaro ya phungtong thong ang hamjang mani sibo nung biar ke hamja go no je hingke miya go je duma sora go chongmari biar gojja ke je songja jakha panda je bubagrani bagai ning oro thangbai di sogoika ang soya ang thamaya miya lumjak nini sori osustoni bagai thangai malia na ang lumjak ni bai thamai फाइदि हिंkai जों tabok je yoyongni khoktoi khana jalainai bo party no hamjak bini je bo party no hamjagoi bodonai baskango je tabok election yongkai je nung tabok election bo party go boronai ang BJP no ronai ang BJP no ronai no nung BJP no je boro ko family koi bosor kakhana 5 bosor khasu 5 bosor kakhano je tabok BJP o je nung 5 bosor kakha baskango boro jak o 5 bosor bisingo nung BJP sarkar no ta rokhana rokha ano nog rokha hai o facility bo rokha sung joto manjak sung ekta bagan pusun se tisaka ang tak BJP sarkar phayo je bono yang nai manai je bono nokbo rokha hini sago angke tarpore o rabar bagan ro kabangma rokha hinai saikhana rokabo je sung nai manai je bo saka je onek no bini bagoi kabangma je tabok sini present otongnai prime minister ji onek no bini je bono election bo jodi so bini budkai sabai bono bodomani bagoi onek no bo sujog subida manka hinoi sungno saikhana roka sini loge tongdi sungai baksa sini loge tongkhang kai sung oroje tunini new event katal logeyo sung manai haidi ingkai sung tabok to toibe kokuksa khungni salai nai
toto hingke tak basakango tabok ADC area ni bud ongoi tongo je tabok songmari je tabok nung bo party no hamja मुथाना हामजागो muthana hamjago no nung tipra muta khai no ta taro khala मुसारे फंक्शन जों चिनि हाइ बागाय इंगा बीजेपी पाइचाय मुथा पायाखै नगर पन्चायत सिं मातंग यानाय मातंग गोबां सुजुग सुबिदा माया नाय हिनाय मा हामजागो nung biar ke hamjago no nung miya go je dumo sarago gorja ke raja no phayo raja phai manjak phaimino meeting go soti soika आं थामालिया आनि गांगा बुरिनो हलजाक nogoni borok thanjak no hingke je tabok baskango bud ongkang bo party rok jiti thoto kha hai मुथा mutha jite nei no hingke je mutha jiti khang gan no mutha rok nung ta sannai आं जे मानथाय जे मानम जों नायरम बिनि फिलाता nung tabok nogrok gui mangkha मानजाक noglai mangkha no nini no robor bagan rok dui rok kha रजा आगि अब जों नायजानि खेमिया पे खाबले hingke tabok je basakango ADC bur ongkang ke tipra mutha jiti ne ha hai matongo no आनि सम्भावना दंफुला होने je nai mangkhana hingke sini to saka je bo tipra mutha party no hamjago ayakhaiba tipra mutha party no boro nai hinai chongoi tongkha je jotono kha khayo je tini tipra sarok tabok je nai mari mote hingke sini tipra mutha no jiti thoto ha hai matongo কিন্তু বাসকাংনি রেজাল্টটা অংন সিয়াকো তাবক যে ইলেকশন অঙ্গই পাইমানি পরিও সিনাই গাই যে তাবক जों অমতেহাই হতার মানি তো जोंबो सिया जे समय रेजाल्ट आखल जे समय इलेक्शन अंगै पाइ अबनि परियो जों रेजाल्ट नगुइ मांखांखाय सिनाय फायदि जोंबो बाक्सा गोरोंगै दं दे